Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi lehˬ 2023 hk'awꞈ July ha pa 19 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 6 te leh 8, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 6 te leh 8. Hk'e te leh, yawˇ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ maˍ g'a piˇ-oˆ. Russia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon yehˬ k'ai leh, bon yehˬ taˆ leh bon hkawˇ na ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, shu vuiˇ suhˍ lo mui taˍ ve hk'a shuˍ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na chehˇ htaˇ, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ nyi ma heuˆ k'o, mehˆ g'uiˬ lawˬ hpehꞈ htaˇ hpehꞈ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ htaˇ yaꞈ ve, hawˬ htaˇ k'o hawˬ ve chi hk'e ceh ceh, bon hkawˇ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chaw yawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh, oˇ yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na bon hk'aw shiˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon yehˬ laˬ ve k'oˆ ve chaw mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ laˬ ve maˇ heˆ, iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ laˬ ve yoˬ. K'o k'o, yawˇ bon yehˬ hk'aw lo mui leh bon hkawˇ na chehˇ htaˇ k'o, yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ g'aꞈ paˍ lehˬ, bon yehˬ awˬ jaˇ lo ceh tiˉ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, iˉ mvuhˇ lawˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ yaꞈ tcuh, choꞈ k'ai oˇ k'ai kaꞈ taˇ te, iˉ mvuhˇ lawˬ hk'oˆ ceh hk'a leh chehˇ leh law taꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw, iˉ mvuhˇ lawˬ g'aꞈ paˍ kaꞈ awˬ shehˍ ma hkawˇ htaꞈ ponˬ maˇ g'a leh iˉ mvuhˇ lawˬ hk'oˆ ceh tiˉ chehˇ taˍ ve. Teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh, paw sha ve yaˇ miˇ ma chi bon yehˬ lo hk'aw, bon yehˬ hk'aw loꞈ-e leh bon lawˬ k'ai ve, bon hkawˇ na ve, nyi ma tu ve, awˬ g'aˇ g'a ve, dawˇ haˍ ve, mehˆ g'uiˬ lawehˇ te mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hpehꞈ chehˇ ve, oˇ ve teˇ shiˉ chaw, oˇ ve teˇ shiˉ chaw a ngeu k'awꞈ k'aˇ jaˇ leh kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ aˉ leh tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ hk'oˆ lo mui-a ve iˉ mvuhˇ lawˬ g'aꞈ paˍ chi kaˆ kuˇ jaˇ, kaˆ kuˇ jaˇ kaꞈ, awˬ shehˍ ma awˬ choꞈ taˇ k'ai oˇ taˇ k'ai k'oˆ a laˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo ceh tiˉ mui-a leh kuˇ jaˇ kaˆ jaˇ ve pa taw, awˬ suhˍ g'oꞈ-e leh pfuhˇ suh law ceˇ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve shaˉ hkiˆ cawˬ laˇ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nyi k'o, yawˇ awˬ bon hk'aw heuˆ jaˇ ha lehˬ jaˇ hk'e le te nyi mawˬ kaꞈ, yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ g'aꞈ paˍ htaꞈ maˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve kanˇ paˆ hawˉ awˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hk'a shuˍ dawˇ hpehˇ teh taˍ ve pa taw, iˉ mvuhˇ lawˬ g'aꞈ paˍ suh ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ caˍ jaˇ leh, bon yehˬ k'ai caˍ jaˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ na leh mehˆ g'uiˬ tawˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ caˍ jaˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ chi tawˆ la maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ maˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ taˆ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na nyi tiˉ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ na nyi ve. Awˬ laꞈ g'awˇ na nyi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Paˍlehˇsaˍtehˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 40 laˆ k'ehˬ ve 120 laˆ hk'e zuhˬ ve mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ peˆ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo te leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo taˍ loꞈ chehˇ la ve Yawˇshuˆ awˬ co-e htaˇ taˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ hk'e le te shawˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ co-e htaˇ jawˇmawˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la leh, awˬ leh meuˇ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ luˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ bawˆ k'ai leh uˉ peunˍ k'ai ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ Meˍdiˆ Paˇshaˇ chaw k'awꞈ g'aˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Meˍdiˆ Paˇshaˇ chaw k'awꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Meˍdiˆ Paˇshaˇ chaw htaꞈ Heˍlaˍsaˆ chaw Greek k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ uˉ peunˍ k'ai ve. Heˍlaˍsaˆ chaw Greek chaw ceuˬ htaꞈ Roˉmaꞈ chaw k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, Roˉmaꞈ chaw k'awꞈ uˉ peunˍ k'ai ve te leh, teˇ co e peuˬ teˇ caˉ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le, teˇ pawˆ k'o hpaˇ shiˉ g'aˇ ve, teˇ pawˆ k'o chi ve g'aˇ hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co e htaˇ tiˉ k'o Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ co e hpehꞈ ve. Yawˇ ve awˬ co e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ co e peuˬ teˇ co e shu g'aˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 1947 hk'awꞈ hk'e htaˇ gaˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi ve kaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ tehˬ awˬ na teˇ pawˆ k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ laˇ tehꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ k'o, chi ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ hui dawˇ law tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui te tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Mvuhˇmiˬ g'a hk'awꞈ ve maˇ g'a hk'awꞈ ve nawˬ hui awˬ pon a yiˇ maˇ cawˬ. A yiˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ hui awˬ ha hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh miˬ leh teˇ kaˬ le le lo nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˇ htawˇ toˇ ve, caˇ maˍ toˇ ve, ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ma g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyiˇ taw henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ taw lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo cawˬ ve Maˍkuˆ Yoˇhanˬ ve awˬ e ve yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. 120 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui bon lawˬ bon lawˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la taˍ ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yawˇ hui lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo bon maˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, bon teˇ pawˆ maˬ k'o 3000 g'aˇ nyi ma pa la ve, teˇ pawˆ k'awꞈ maˬ k'o 5000 g'aˇ nyi ma pa la tehꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ leh heuˉ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui maˇ te puiˉ ve hk'a peuˬ te g'a ve, chaw naˬ kaꞈ gu na g'a ve, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh hkui k'awꞈ a ve chaw kaꞈ k'awꞈ daꞈ tcuh g'a ve k'o, yawˇ hui maˍ ve bon hkawˇ k'o, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ lawn, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn maˍ ve pa taw, chaw laiˉ g'aˇ nyi ma pa la ve, chi hk'e le laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ Daˍviˆ geh lo chehˇ la ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma tu ve, nyi ma pfuhˇ ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a taˍ bawˆ ve teˇ g'aˇ htaˇ tanˬ leh, oˇ htaˇ tanˬ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve awˬ yanˇ tanˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve hk'e le maꞈ bawˆ kuiˬ teˇ kaˬ le le, teˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ tehˬ chehˇ na yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ 3, 16, 17 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve ceˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve feu k'ai ve awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˉ pehˍ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ k'o, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Awˬ ha hpu maˍ laˇ ve, beˆ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, chehˇ tehˬ chehˇ na yoˬ. Chehˇ a ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te piˇ tuˬ le. Co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, co ha caˇ tuˬ g'a caˇ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'a g'aw ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a na ve yoˬ. Bon g'a lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve, dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ te leh, ngaˬ hui Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ beuˆ nawˬ laˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ beˆ maˍ laˇ g'a ve awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te gaˇ ve, nyi ma maˇ tu ve, nyi ma maˇ pfuhˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ te piˇ chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ laˇ k'oˆ ve chi a shu yawˇ yonˍ ve htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ taˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a ca maˍ toˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ k'ai le, maˇ k'ai. Go, tawˇ baˬ k'ai k'oˆ piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le lo k'ai k'oˆ piˇ ve aꞈ. Yawˇ hui maˇ k'ai, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a ve aꞈ cuˇ leh, teˇ nyi le le anˇ tuˬ te ve, teˇ nyi le bon lawˬ ve, teˇ nyi le bon hkawˇ na ve, teˇ nyi le pawehˇ cawˬ caˇ ve, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ geh shaw hpoˆ taˍ leh, teˇ geh pehˬ yehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ hui hk'aw lo gaˬ la leh, yawˇ hui kanˇ paˆ g'a ve na, yawˇ hui maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ pa taw leh chaw maˇ maˇ nyi ma pa la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ciˉ hpoˆ a ve yoˬ. Maˇ tawˆ e. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca shuˍ e le k'o, ngaˬ hui tcuhˉ k'ehꞈ bawˇ shiˍ ehˉ htaꞈ mvuhˇ haw meuˆ keu meuˆ keu meuˆ keu leh kiˇ jaˇ-oˬ ve hk'e le ca k'ai ve. Chi hk'e ve 120 g'aˇ ve te leh le, awˬ hinˉ g'aˇ te leh awˬ meunˍ g'aˇ te leh maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, poˆ tawˆ e la ngaw ngaw ve hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. K'ai k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ k'ai ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka nehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ loꞈ la ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, fawˉ mehˍ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ hpaˆ daꞈ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo hpaw-e ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htaˇ le, bon kawˇ Steˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ-a ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Sawˉluꞈ g'aꞈ hpeh leh, htawnˍ hk'aw lo keu ve, ciˍ yanˍ piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve teˇ hpaˍ te leh ciˍ yanˍ ve heh jaˇ laˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ cuˇ hk'e te hpoˆ hpoˆ chehˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ chehˇ haˉ-oˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ hpaw-e ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hpaw-e paˍ hpaw-e ve, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpaw-e paˍ hpaw-e ve, mvuhˇ leh miˬ leh lo yawˇ hui teˇ hpaˍ cawˇ hpaw peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chaw yawˇ hui teˇ hpaˍ chi hpaw-e peuˬ ve, gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ-a ve, Nawˬ hui kanˇ paˆ g'a laˇ k'o, teˇ kaˬ le le lo k'ai leh bon hkawˇ ca mawˬ k'oˆ ve maˇ maˍ. Teˇ kaˬ lo teˇ hpoˆ chehˇ leh, teuꞈ keu teuꞈ chehˇ leh, biˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ geh lo gaˬ la htaˇ, yawˇ k'awꞈ pawˆ kawˆ jaˇ leh k'awꞈ hpaw-e ve, hpaw-e leh gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo bon hkawˇ maˍ k'ai ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca lo Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui k'ai leh ca mawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai leh maˇ ca maˍ k'o, nawˬ chehˇ pyawˬ jaˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ kuiˬ k'oˆ k'o le, comfort zone tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui chehˇ daꞈ ve chehˇ pyawˬ ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ sha jaˇ-oˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui awˬ baˬ maˇ k'ai gaˇ, hkeuꞈ ve haˍ ve aꞈ maˇ hkanˍ gaˇ, chi hk'e te hpehꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ baˬ lo tawˆ-e tuˬ te laˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ maˍ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ hpaw gaˬ ve chehˇ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ caˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui hkanˍ chehˇ-a sheˍ, maˇ hpaw-e maˇ k'ai sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇhanˬ ve Yaˍkoˆ awˬ viˉ paˍ jawˇmawˇ Heˍroˆ aˉ htaw chaw pehˍ piˇ ve, Peˍtruˆ kaꞈ hpeh keu leh tiˇ pehˍ tuˬ te ve teˇ hpaˍ gaˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ maˇ g'a-oˬ. Chehˇ maˇ hpehꞈ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ teh baˬ leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai leh bon hkawˇ maˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, caˇ maˍ caˇ hto ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. K'ai leh caˇ maˍ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ k'ai k'ai te leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ te ve, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te kuiˬ leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo pyawˬ jaˇ ve, chehˇ pyawˬ jaˇ ve, awˬ baˬ maˇ tawehˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, teˇ ceuˬ le le hpawˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ ve, chi hk'e tiˉ te leh awˬ baˬ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te k'o, G'uiˬsha chi a htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ juˆ hpaˇ laˇ tuˬ ve, juˆ hpaˇ leh awˬ moˍ moˍ pehˬ tawˆ e ve, pehˬ tawˆ e ve teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ leh bon hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la chehˇ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te. Nawˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ceh tiˉ gu kawꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ awˬ baˬ lo tawˆ e leh maˍ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te hpaˆ laˇ tuˬ yoˬ. Te hpaˆ leh awˬ baˬ lo bon hkawˇ maˍ tuˬ te laˇ puiˉ ve lawˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi ve chaw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ a shu kaꞈ k'awꞈ maˍ le k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ kaˬ le le lo yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh maˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, a htoꞈ ma te le, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi chehˇ kuiˬ gaˬ ve teˇ kaˬ le le, bon maˍ g'a k'o maˍ, maˇ maˍ g'a k'o yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ chehˇ ve, mawˇ jeˬ teˇ geh pehˬ yehˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ heˆ leh awˬ baˬ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇ leh miˬ leh hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ gaˬ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ gaˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te chehˇ ve pa taw, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ chaw moˍ chaw cuˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. A lo chaw chi teˇ moˍ k'oˆ ve cawˇ daꞈ puiˉ jaˇ, chaw chi teˇ moˍ k'oˆ hawꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, chaw chi teˇ moˍ k'oˆ chi ga daꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ la ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, a tiˉ awˬ venˇ hk'aw lo gaˬ e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ, hawꞈ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ, a lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ceˇ, heuˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi cheˇ k'awꞈ k'ai ve, ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw ceh tiˉ chi hk'e hpehꞈ ve dawˇ maˇ heˆ-oˬ, a tiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ-oˬ ceˇ k'oˆ leh haˉ ca nyi k'oˆ leh Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ nyi htaˇ, oˇ kaˬ lo k'awꞈ chehˇ leh oˇ kaˬ lo bon k'awꞈ maˍ piˇ leh oˇ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui chehˇ ve cawˬ ve yawˇ hui taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw a htoꞈ ma k'oˆ la le k'o, yawˇ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh awˬ lawˉ peuˬ taˍ kuˬ taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. A htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve taˍ kuˬ le. Yawˇ hui ve chehˇ ve cawˬ ve, yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve na yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw, venˇbaˆ ca taˍ ha tuˬ maˇ cawˬ. Lehˬ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ kuiˬ k'o hk'e, a shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ hk'a yeˬ ve teˇ mehˆ yawˇ hui haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve nyi leh paˇ g'uiˬ g'aꞈ pawˇ k'aw e ve k'oˆ ve, hpehꞈ a gaˇ jaˇ ve, yawˇ hui awˬ moˍ hk'aw loꞈ e a gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ la ve k'oˆ cawˬ. Chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi a k'o, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve awˬ moˍ tcuhꞈ hpehꞈ la ve. Ca taw, oˇ ve lehˬ a htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Ca taw, shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ g'a maˍ piˇ tuˬ ve kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ g'a teꞈ maˍ piˇ tuˬ ve kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Mawˬ siˍ to le, Mawˬ siˍ to awˬ co-e htaˇ, communist awˬ liˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ uiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ chi awˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaˇ laˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, bon yehˬ teˇ hpaˍ te luˬ ve, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ te luˬ ve, bon Hkriꞈ yaˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh tiˇ ve, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu ve, ciˍ yanˍ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve chaw, communist ve awˬ liˇ g'aˇ hteꞈ hehˇ ve Mawˬ siˍ to ve awˬ co-e htaˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la maˇ g'a, maˇ g'a cawˬ, ba-e maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve Teuˇ Shaoˇ Hpeˍ tehꞈ k'oˆ ve le, maˇ k'oˆ, Teˇ Shaoˇ Hpeˍ k'oˆ na, Teuˇ Shaoˇ Hpeˍ chaw chi teˇ g'aˇ k'awꞈ pa la ve teˇ yanˇ na, yawˇ chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi communist yehˇ kaꞈ chi hk'e te maˇ hpehꞈ, teˇ ceuˬ le hpawˇ lo uiˍ la tuˬ g'a peˬ g'a pa ve yoˬ k'oˆ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ liˇ yawˇ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui piˇ k'oˆ leh, bon yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw piˇ leh, le bon yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te. Yaꞈ hk'aˇ, a cuˉ yaꞈ geh awˬ meh hk'a dehꞈ keu leh, caˇ leh hk'a dehꞈ piˇ leh, le hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, yonˍ yuˬ tiˍ yaˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ yeuˉ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la tuˬ k'awꞈ te leh, caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ nyi ve, Mawˬ siˍ to nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve awˬ co-e htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˉ laˬ g'aˇ hk'e ceh cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, 20 hk'awꞈ hk'e, aˬ laˬ hk'e 20 hk'awꞈ k'awꞈ maw leh Teuˇ Shaoˇ Hpeˍ ve awˬ co-e k'awꞈ g'awˆ a nyi htaˇ, aˬ laˬ hk'e 44 laˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve. Oˇ, bon hkawˇ-e maˇ maˍ maˍ-e te leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ maˇ g'a te te g'a te leh, htoꞈ ma pa taw chi ma ma maˇ la ve le k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu ciˍ yaˍ htaˇ, fawˉ mehˍ htaˇ, toꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hk'e htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi taˍ leh, awˬ to maˇ pa kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, oˇ daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ, daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nyi ma awˬ hk'aw haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve pa taw, a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ-a htaˇ, awˉ laˬ g'aˇ teˇ cawˬ ve awˇ chi awˉ laˬ g'aˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ nyi ha laˬ, teˇ nyi ha laˬ awˬ leuˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ co-e hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ciˍ yaˍ ve hehnˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ suh ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh shu anˇ leh shu henˇ yuˬ chehˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ maˍ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a tcuh laˇ ve kanˉ chi yoˬ. Mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh maˍ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ kaꞈ, bon hkawˇ hk'a shuˍ-ehˍ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ ve teˇ maˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ, awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Awˬ g'euˆ cawˬ k'o g'a mawˬ ve, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a mawˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ maˇ mawˬ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ cawˬ k'o, Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ cawˬ k'o, shu nyi leh, oˇ nawˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ law, nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve law, nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve law k'oˆ ve chi shu shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve ceˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve k'o, aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ k'o mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o cheꞈ loꞈ-e ve, cheꞈ loꞈ-e pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi ma hk'aw gaˬ-e piˇ lawˬ ve. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, nawˬ yonˍ ve htaꞈ nyi leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve tehꞈ shu maˇ jawˬ ve ceh ceh, nawˬ lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui shiˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ca te maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ g'a ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hk'a lehꞈ hkanˍ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ hkanˍ k'o kaꞈ, nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ nyiˉ leh baˆ leh ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ la tuˬ, nawˬ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. K'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te ce te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shaˉ hkiˆ mawˬ chehˇ-aw laˇ. Maˇ mawˬ sheˍ k'o, shaˉ hkiˆ mawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ maˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve pa taw, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, hk'a lehˬ g'a gu g'a heh taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'a lehˬ maˇ gu maˇ heh taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ teˇ nyi ma kanˉ g'a te ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a biˇ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a hpfuhˇ g'a loꞈ-e te ve maˇ heˆ leh nyi ma hpfuhˇ ve hk'aw coˇ caˇ leh te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ awˬ pon leh ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon leh awˬ kaˍ awˬ nu piˇ cawˇ ve, shaiˍ cawˇ ve jeˬ teˇ hpaˍ shaiˍ g'a lawˬ lawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lawˇ hpaꞈ maˇ uiˍ leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a caˉ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yawˇ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ lawn maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn, kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve g'a hpuˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ chehˇ sha laˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chaw yaˇ te laˇ maˇ g'a-o ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh ce leh ha k'aˉ leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ ve hk'a shuˍ, chaw mawˇ a pawˍ a pi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai g'a leh, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ve, awˬ pa awˬ e leh awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Bvuhˆ ve lehˬ awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ meh miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Hkanˍ g'aˇ tuˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'aˇ ve kawˇ toˍ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ, biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ tuˬ hk'a dawˇ haˍ tuˬ peꞈ jaˇ. Bawˬ daꞈ chaw daꞈ yaˇ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ jaˇ. Teˇ g'aˇ na tuˬ, teˇ g'aˇ luˬ tuˬ, fawˉ meh daꞈ chi yaˇ daꞈ leh, chaw yaˇ nyi ma dawˇ sha maˇ g'a-oˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh nawˬ ve nyi ma daꞈ kehˬ piˇ. G'uiˬsha awˬ pon, chaw yaˇ awˬ pon chi aꞈ lawˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hui, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ sha laˇ yoˬ. Miˬguiˬ chi ve daꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui ve kaꞈ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ sha tuˬ, peuˬ ve hpehꞈ ve hk'e te lawˬ. Hteˇ ve co ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui kaꞈ yoˬ. bawˇ meh daꞈ ce yaˇ daꞈ leh, chaw yaˇ nyi ma dawˇ sha maˇ g'a. Miˬguiˬ chi ve daꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui ve kaꞈ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ sha tuˬ, peuˬ ve hpehꞈ ve hk'e te lawˬ. Hteˇ ve cawˇ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui